Nyob zoo, hnub no kuv yuav los muab kuv cov paj ntaub uas khaub ncaws tawm rub ci na yom coj los rau peb sawv daws tau saib ces zoo nkauj npaum cas thiab. Cov no yog ib tug niam laus nyob rau sab tim ub na, cov paj ntaub no yog tus niam laus nyob sab tim ub nws order ntawm kuv yom, nws order ntawm kuv kom kuv ua rau nws ces kuv ua tiav lawm, tshuav coj mus xaws yom, tshuav coj mus xaws ces kuv muab coj los thaij tias nws zoo nkauj thiab tshiab npaum li cas rau peb sawv daws tau saib yom. Yog tias nej thiaj ho nyiam raug los yog hais tias xav tau tus xim twg los yog xav tau cev twg yom, kuj order tau ntawm kuv na. Cov no yog cov kuv twb ua tiav tag kuv muab coj nplai yom. Cov no xws li nws yog daim ntiag loj na. Ntawm no xws li yog daim ntiag loj yom. Ok, ces ntawm no yog daim ntiag loj, nyob nws yuav muab rau li ntawm no na yom. Nws yog tus ntiag loj, ho no yog lub dab tsho na. No yog lub dab tsho. Ntawm no nws yog ib ce nrog rau daim siv no. Daim siv no no ces nws nrog pob kuv tab tom thuav ntawm no no na. Cov no yog cov tes cov tiag thiab hlab tas duav yom, txoj hlab tas duav no yog ob tug tes. No yog ob tug tes na, ob tug tes. Ces pob no nws yog pob uas kuv tsa daim siv, kuv tab tom tsa daim siv no yom. Nws muaj xws li uas yog ob tug tes ces ib tug ntiag me, ib tug ntiag me yog sab no. Nws zoo li no na yom. Nws muaj ntiag me thiab ib tug ntiag loj nrog rau ob sab tes, ob sab tes no nrog rau txoj hlab tas duav ntawm no yom. Txoj no yog txoj hlab tas duav na. Txoj no yog txoj hlab tas duav yom. Tshiab thiab zoo nkauj heev li na. Yog tias nej twb xav tau los order tau ntawm kuv. Ib pliag kuv mam li los qhia kuv tus Facebook rau peb sawv daws tau saib tau paub yom, tau paub. Yog tias nej twb ho nyiam raug uas cev twg no los xav kom kuv ua tiav tiav xaws nrog ntaub tib si los yeej tau no na yom. Ces no tus ntiag loj yog ces no na, tus ntiag loj, tus ntiag loj ces yog ntawm no. Ho daim siv ces yog daim no na, daim siv ces yog daim no. Daim siv ces yog daim no ces kuv yuav muab tshis tawm lawm. Qhov no ces nws yog ib ce no na. Tag nrho yog 13 cev 14 ce yom, tab sis mas ib ce muaj, ib ce thiab ib co hlab npib, ib co hlab npib yog muaj ib tug niam laus nws order ntawm kuv thiab. Ib ntsis kuv mam li muab cov hlab npib los yog hlab saum fwm coj los rau peb sawv daws tau saib thiab yom, tias nws tshiab thiab zoo nkauj npaum li cas. Ces no yog uas ces peb twb saib mus lawm yom, ces kuv yuav los toj rau ces ntawm no. Ces no daim siv yog daim no na, daim siv yog daim no. Tib co xim tshiab tshiab nkaus xwb na, daim siv yog daim no lawm. Ces nws lub dab tsho yog lub no yom, nws muaj dab tsho thiab muaj, tus no yog tus ntiag me na. Pob ces no yog ntiag me lawm na, tsis muaj ntiag loj lawm yom, ces no nws ua ntiag me tag nrho lawm. Txoj no ntev ntev no yog txoj hlab tas duav lawm. Nws yuav muaj xws li no na yom. Ob tug ntiag me ces no ces ntiag me lawm na, ces no na, nws yog ob tug tes, no yog ob tug tes. Txoj no yog txoj hlab tas duav lawm na. Ces cov khaub ncaws no nws muaj ib co ntiag loj ib co ntiag me no yom, ces xws li yog ces ntawm no ces nws yog ntiag me ib yam kuv hais nej no na. Yog nej xav tau cov ntiag loj ntiag me los yeej tau tag nrho nyob ntawm koj nyiam xwb na yom, nyob ntawm koj nyiam koj xav tau ces twg xwb na. Ces kuv tseem tab tom npaj yuav mus coj mus mus kuv yuav qe yuav taub tab laj yom, kuv yuav taub tab laj los kuv yuav coj los xaws na. Daim no ces yog daim siv yog daim no. Cov ntiag me, ntiag me ces daim siv yog daim no na. Peb saib tag yog ces thib ob lawm yom. Ces los rau daim no, ces no nws kuj yog ntiag loj ib yam nkaus na. Ces no nws yog ntiag loj thiab. Daim no no ces nws tus ntiag yuav yog tus no lawm no na yom. Muab tsis thooj li ces puas tas tab sis nws cog xim sib txawv na, nws cog xim sib txawv lawm nws tsis sib thooj lawm. Txoj no yog txoj hlab tas duav. Nws yeej muab txhua txhua txoj hlab tas duav rau rau ob tug tes, lub dab tsho, daim sev yom. Tus ntiag nws muaj ntiag loj ntiag me nyob ntawm koj nyiam ces ntiag loj los ntiag me. Yog tias leej twg xav tau khaub ncaws Hmoob los yog tias xaws tau los yog tias ua tiav xwb koj taub tawm laug los yeej tau yom. Nyob ntawm kuv tus Facebook muaj sau tias muag khaub ncaws Hmoob no na. Sau muag khaub ncaws Hmoob no, lo lus Hmoob no ces sau phas xas Askiv yom. Muag khaub ncaws Hmoob no ces ntaus ces pom kuv yom. Ces ntawm no yog ces thib peb, peb ces no peb saib tag lawm. Ces nws kuj ho muaj yog ces no yog ces thib plaub yom, ces thib plaub no kuv yuav tsis nthuav lawm rau qhov tias yog tib tug xim los mus xwb yom. Nws yog ntiag loj na, ces thib plaub no los yog ntiag loj yom. Ces thib plaub no nws yog ntiag loj na. Ces los rau ces thib tsib no, ces no los nws yog ntiag loj ib yam nkaus li thiab. Rau qhov tias nyob rau tam sim no cov tib neeg lawv nyiam hnav mus rau sab ntiag loj ntau lawm yom. Ces no nws ces thib tsib rau ces no na. Cog ces tau tshiab tshiab heev li na. Ces thib tsib yog ces ntawm no lawm. Ces los rau ces thib rau yom, ces thib rau no los nws yog ntiag loj ib yam nkaus li na. Ces thib rau no nws yog ntiag loj ib yam nkaus yom. Ces no yog daim sev lawm. Ces thib rau lawm ces tuaj mus rau ces thib xya. Nws yog ces thib xya rov qab zoo li ces uas puas tas yom. Zoo li ces puas tas. Thaum uas kuv coj mus xaws tau ib zaug ntxiv kuv mam ho rov qab coj los thaij duab post tau hauv kuv tus Facebook yom. Kuv tus page yuav sau tias muag khaub ncaws Hmoob no na, muag khaub ncaws Hmoob nrug txhua txhua lo yom. Ces no yog ces ntiag me. Ces mus rau ces thib yim. Ces no yog ces thib yim na, ces no ntiag loj thiab yom. Daim no yog ntiag loj lawm. Ces los rau daim no yog daim sev no na. Daim no yog daim sev. Cov khaub ncaws no nyuam qhuav qaus tawm siab na. Ces peb yuav los rau ces thib cuaj yom. Ces thib cuaj no los yog ntiag loj ib yam nkaus na. Ces no ntiag loj ib yam nkaus yom. Tus ntiag yog tus no, tus ntiag loj yog tus no lawm. Daim no yog daim sev yom. Ces peb yuav los rau ces thib 10. Ces thib 10 ces yog ces no nws yog ntiag loj ib yam nkaus li thiab tab sis nws rau xim ci sib txawv yom. Yog koj ua zoo saib nws yuav cog xim ci, tus xim ci no na, cov xim ci no sib txawv na, nws cog tsis sib thooj na. Muaj ib co nws cog sib thooj, muaj ib co nws kuj txawv tus qauv thiab yom, nws txawv tus ci thiab yom. Nws rau ces thib 11 no los yog ntiag loj ib yam nkaus li thiab. Txiv no yom, txiv no los thib 11 nws yog tus ntiag loj ib yam nkaus thiab. Hauv no kuv qhia nej tias kuv tseem yuav mus rau lub plawv paj uas tus ntaub ua paj rau na yom. Kuv tseem yuav mus rau lub plawv paj rau na, qhov no kuv tsis cog ci thiab dab tsi mas kuv yuav rau lub plawv paj thaum uas kuv coj mus xa tau ib zaug lawm kuv mam coj los thaij duab los yog tias coj los ua ib qho video rov qab coj los tso rau no rau peb sawv daws tau saib tias thaum xaws tag lawm nws ho zoo nkauj npaum li cas ntxiv yom. Ces no ho yog daim sev. Ces no ces thib 11 na. Ces thib 12 los kuj yog ntiag loj ib yam nkaus li yom. Nws yog ntiag loj ib yam nkaus na. Nws muaj daim ntiag loj li no, ces mam li muaj daim sev. Cov khaub ncaws no kuv tau ua yog cov ntiag loj ntau yom, ntiag me nws yog tsag cev xwb. Ces tau los rau ces thib 13.